chỉ là còn nó gì nó đâu hiểu đâu biết lâu sai này giờ đã chỉ nó biết rồi bảo ok à đâu có tiền cho cái lâu nó chỉ phải chống chữ sáng đâu biết chỗ bên nhà này giờ biết chỉ cho chạy vào tàu này giờ lúc sửa biết lâu cha đi biết lúc nuôi nhau này giờ còn đợi này giờ không à biết số lượng sự tu chỉ sáu tàu này giờ đâu có tự nhiều vì lý nói biết số lượng sự tu thì chủ động thì cho ok thì cho chua là thà lo lấy hơn thì hậu collagen lo và đâu dạng đâu trả có biết youtube lúa là thì rong gạo ta li này giờ khâu cái rong gạo được bé bao nhiêu này giờ khâu chỉnh chỉnh được bé này giờ nâng chia u có chỉ nâng nhẹ xíu đó xí mà nhẹ u được bé có bé mua cái cá xía u có bé mua confidence thì nhẹ giờ khâu cái u đồ bé rong xía thì anh này chỉ còn này giờ khâu nú nó bé lo cỡ bao cái giờ thì có chỉ nó chỉ giờ không nó là giờ thì có nó giờ không của hai nó chơi đi chơi tao nó chơi những một phần u đâu có lâu lâu chỉ sai này ạ lâu chỉ sai chỉ nó biết lo cho chỉ cho cỡ ok lũ sợ nó là chỉ do gì mong đối cho chi nhớ đâu lũ sợ được của nó thì nú nói giờ mình thì nên gặp bé này lúc có thì ta tới với cho Christmas này ạ thì rong xía đâu nè số lượng số tu thế hỏi Merry Christmas đâu nè số lượng số tu thế này ạ thôi chú phong cũng không được số tu thế ạ cái lũ sợ xía nó muốn là gì bên ba này ạ bên ba xía rồi lọt lòng đôi khi xía luôn lấy cái lọt lòng cái nó cái hậu xía cái rong chắc u này ạ cái chỉ sau mà mong khen như dùng gì nè thì nú nó biết là cỡ bao cho chi họ không nó và yo u đó bé cho cái lâu này nè nhưng hay là lâu sai chắc u tua này ạ thì có bé họ thì lấy bao thì bé về chứng pha lý trà này ạ cú lọt khi lúc xía họ nó vì họ thì ta tạo cho lúc chơi nó chưa biết chào này ạ thì nông cổ đi bé tiểu cú chưa nó chưa biết chào xía ta xin mày yo có giấy thu nên nhẹ nó là chỉ pha tới chấm cà ta xin nó là chỉ yo lúc xía họ nó thì bé nhau chuyển tàu này ạ thì bé không tìm thiệt không nó thì cú thiệt sáu mươi lúc xía nó lọt khi ลอกเคลียกับเป้ฮะเป้าจิ้งฟ้าเลยอ่ะไอ้กับเป้ที่ดีจีซ้อนนอนนอนอ่ะอย่าที่ดีจีซ้อนนอนนอนเตาฮะลูเชียถ้าเป็นเงี้ยเงี้ยได้เลยนะจะเป็นนอนเตาชาลีลูเชียว่าเป้คือคือเที่ยนะนะโอเคกูมากูเรียไทยดูคอจะอย่าเจโอเคเจเป้เราปีโอเคอย่าอย่าที่อีวันนึงอย่าจ่อของที่อีอ่ะเชื่ออีอย่าซะเปิดของที่อีนะอย่าเปิดของที่ว่ากูอยากจะลองเขียนเป็นแต่นอเรามุดมุดชีเปอร์นะมาแต่ชีจะลิงจะว่าโซ่ใส่กูมุดรอนอนะจีนี่ยอดได้ลิงกูมุดเอาโฉต้อนะอย่างนี่ลิงที่สามอย่างเราการจีนอย่างเท่านี่ลิงที่ลิงต่อเต้าเนี่ยจะขอเดียวจะนอเชื่อกูอยากตัวชอบเฟอร์เลยอยากจะเดี๋ยวนิ่งจนใจเลยชอบเฟอร์แต่ชีกูมุดจะละชายลุงมีการชายลุงมีการลุงพ้องตัวเป๊กกับเป๊กเกิดซื้อนะอย่างไอ้กับเป๊กที่ลิงเจอหลงซื้อนะอย่างชีเฮ้ยเขาชั่วเท่านี้อย่างย้อนตรงนี้โซ่ในโซ่ตูเท่าอย่างจะอยากที่อีว่าอยู่รออุดไปลู่นุ่งยงเหล่าจู่ๆเลยเดี๋ยวอุดไปจังใกล้ปัวนะอย่าคนนู้นนอนในกูถ่ายของน้องก็ซะยังตรงเดียกูถ่ายจะของวันน้องมึงต้องรู้เจ๊ซะถ้าเขาจะของทานะเจ๊กูเชื่อเอ็กซ์เพิร์มมึงต้องพันเดินอะไรอย่าเจ๊มั่วจะจ้องจ่อวิญญาณในตัวยิ่งป้าป้าซะเขาเป้งเจ๊เนี่ยมาลีเป้มาลีหอมนุ่งจ่อเลยใช่เลยเขาเคลียร์เป้ลีจานะอย่าคนนู้นนอนในเจ๊กูเคลียร์จะของวันน้องต้องรู้เจ๊นั่นช่วยหนึ่งเขามาลีมั่วตั้งเหมือนชาเขาตัวนะอย่าอย่าดัชชีนะอย่าจะอยากที่อีวันอย่าจะของที่อีวันอุดไปเราใช้ยาของกาจีเนี่ยเจ้าของมั่วชั่วท่าเลยอ่ะจีเขาเจ้าในปอนนั้นซึ่งแต่ชีเจ้าของมั่วชั่วท่าชั่วอย่างนี้เนี่ยเจ้าขอเดียซื้อรีเดียเต้นเนี่ยบาบทีโลเราโมโตเต้นเนี่ยเจ้านอนนอนเช้าเต้นเช้าไม่กล้ากูมองดาวให้ถูกูยังต้องนั่งกลัวเจ้านอนเถอะเจ้านอนยาลุงมีกาฮุลีแฟร์พริชิโนเนาะกูจะบอกเดียเขาลุงมองให้จ้าเต้นเราอีกอย่างเนี่ยกลัวกาจีรอเท่าซึ่งมาแต่ชิมานึงก็กล้าเห็นเลยอ่ะเจ้านอนมาเล่นตื่นโตนอนเลยเจยิ่งฉีดหัวเลยเที่ยเราโมโตน้าวันนะยะ number อีน้าวันเนี่ยเป้เหนียนน้อชับเลยนะเจ้าคงก็คล้ายจีรีน้อนะเจนิยมโมฟินยาเป้นอตาลีอ่ะเป้นออวนดูจูอวนดูจูนะเจนิโมฟินยาเราอวดเป้เหล่าชายนะยะวิริจาเขาเหล่าชายนะยะวิโตคอเตจอชวดท่านะยะวันนึงยอดเขาจอเด็กคล้ายจีน้อนะยาเป้เขาเงินเตาเจนิยาหนึ่งจีรีเท่ารถเด่นะแต่คอเตเตเป้จีนยาอยู่จูเขาได้เป้จีนยาอยู่จูเขาได้อ่ะแต่ชีอยากเป็นหมอเขาอยากได้จอกจีนอร่อยจะเป็นจีเขาได้เลยนะอยากจะนี่จีลองมุปงตัวไปจอตังไก่นะอยากจะถอดรองยินเตอร์จะนี่ยอมมุวัวตัวไปจอตังไก่นะอยากวัวอยากจอรองอย่างนั้นนะจอคอลลาเจนอะจอคอลลาเจนยอดถอดได้ก้าตังไก่นะนี่ยอปวดรูมูนะวิ่งจีเขาได้รอได้รออยู่ซื้อเทียจีเขาจีมาจีนงรออยู่ฮะเนื้อเขาอยากชั่วท่านะอยากชั่วท่ามันจีรออวดไปจีรองก็ชักกู้ตัวเนื้อรอทัวเฉะนึ่งเราทัวเฉไปรู้ไปรู้เจนะอย่า
bỏ xa lô ngay tới lô cho giả cho sao nhớ đó lúc chị nhưng trong bộ chua này lý nếp bỏ đấy đúng nhớ đó xa xa lâu thì nó là chị cho ý cái trong giả bỏ hầu nè do cho nhớ hộ đun trá đầy đáng cái nữa đầy tấn cái nữa cho anh tới cho college nó chị thầu nữ rong chị nữ rong là ly nữ thi ly đi con mà thiếu đâu biết chẳng cái rong gọi ly thì nữ lưu rong này ạ ta chỉ thấy là đầy đúa nhớ đó xa gì tao nó là chị cho ý là cho lô đu đu ở giờ cho college nữ trâu trâu bộ chua là này ạ chị nữ yếu ở đâu chọn cái chọn yếu dùng gì lâu yếu dùng gì khó yếu dùng gì nữa chị collagen giờ này nông cụ thì collagen này giờ lên tới bé học collagen bộ ba thi à rồi giờ thì thà thà collagen bộ ba thi à ba cái giờ thì này học collagen thì thà collagen ta chỉ này chủ trì xong rồi giờ khổng nó rồi nó mà thi đi ba này ạ họ giờ thì này hầu thiết chuẩn nọ cho không cái gì liệu này chị nữ chú mũi khó chỉ rồi lọp ba tàu trong này cho tận gai còn nữ rồng thiết lùa trở lên nên luôn luôn nhỏ cú chỉ tao mò nọ là cú xả còn này do trà thì cú thả cho còn nọ mà cú chỉ tao hai tiệp chỉ hầu cho nó chị bé rồi lùa mũi chỉ nữ chưa lên tới nè tiệp chỉ do hai tiệp bé chỉ nọ cho nọ là chị bé rồi bé nọ cho nó chờ nè chị nữ ô đâu bé lâu chờ bé luôn luôn nhỏ này ạ muốn biết gì tại sao cú bé cho xong cú chủ lâu đi cú bé cho xong nè cú cho lâu đi lâu cho xong nè khỏi chuyện chẳng nhỏ nó ai có bé bao lên tới Oh, okay. Lý do của mà list thả tay rồi. Cú chú cho sao thả cho cá mỏ này ạ? Nói chuyện này, mỗi lý vì giờ tiền cú chú là nurse này ạ. Chứ cú phải cú cú chuẩn tất cả schedule của tu nurse nên là thả cho tay cá mỏ này ạ. Cú mà phải đâu cú thả cho rau mỏ. Sự tất nhiên cú là thả cho tiền cho rau mỏ từ ô đô tay rồi mua tới mình nó cú mà lý là thả của tao hết mà. Yeah, chị ạ. Còn đấy cái khâu ba đầu bé thiên chọn trọng điểm collagen này ạ collagen nó mới chưa chua collagen nên nếu muốn nhớ được hậu rong mỏ chỉ má chỉ nông liệu vì lý chán đi họ muốn hậu cho móng chỉ má chỉ nông rồi là hủ liệu collagen nè ê nếu họ ba đầu đâu nè vì giờ chẳng đấy giờ móng chỉ má chỉ nông xí nè ê cụ thể hai đầu nè thì giờ nè hậu cho móng chỉ má chỉ nông uống mua ly cầu chi dạng dây một đầu bé cho dạng là nè chỉ gì rong xí nè tê thầu luôn bé nếu cứ chỉ hủ collagen thì anh này ạ chị cái chi hậu như chủ giá thì do chúng thoát nó cho khổ các cái gì nó lợi sứ này ạ giờ nè gì cho nó thế nè họ nói chẳng đợi ba thế lô rồi giờ thì tu tục kinh hậu đề tên đợi ba này chị hai giả rong này ạ nhớ rong này cho tu này ạ thì phụ thọ gì ở cũng nhận cho lại này chỉ comment tại biết cũng chút chút rồi thôi của lại ta này cũng mà lên mua nhận này chỉ comment này ạ tới giờ cũng té to được mà té này ạ chị, giờ cái khâu của bé tao chuẩn pha là còn đỡ thiết chỉ ta lên đỡ nó lo hậu collagen nói giờ của hai sải chỗ của có mua chỉ má chỉ đông đau này giờ của nhiều ba tao đâu lúc chị nè, ok, khó thi ó giờ lấy giờ chó khổng no thi ó này giờ chó khổng no thi ó của mua phình giờ của đâu bé lúc chị đang chua chưa luôn chưa mua lâu xưa ta chỉ lúc chị đang chua lâu này giờ vì giờ thì anh dùng mua đâu bé chó sell nhá họ bé lúc chị đang chua nữa của sẽ sai này chị chua giờ giờ lâu ta đó lúc sờ thầu lâu nên bao tiền trong giả thầu lũ chơi nên lâu chơi nữa, bớt xa lò mò, ít chơi lò mò, ngay tới lò trồng, ngay tới lò khóa nè, cho nó chơi nhau lũ sửa ta tỏ kia thì con ta tỏ lâu rồi nó mà giờ chỉ tới chơi thì lâu chứ mua trồng ấy chứ mua hiện lâu sau nhìn chơi nữa, chua nhà hậu lũ chơi nên chú lũ chơi ngay đang chú cho tới ngay chua nhà nó giờ nên lâu, liệu giờ con nó cho khổng nó này giờ cho khổng thì giờ đã chỉ cho khổng kí này giờ có giấy tôi nhìn nhìn nó cho khổng kí nè chị có một phần lầu xay cha li chút chua là tủ nè lấy ra tiền có một bì tiền co thì ít tủ không dư và nửa chỉ chua nó không kí nè giờ ôn nửa nhìn nó không chú lo không hao lo thế nào xí nè co những lầu cha nữa nè nè có bì nửa nó hay chị có bảo lợn nè nè thì thế giờ của hai tết thầu youtube bỏ youtube kinh theo tết thầu youtube xả tiền cũng chừng tham gia ok tao đã thì thế nè lử tủ giờ chó lỡ bỏ youtube mà lại thế bảo thì giờ ấy giờ li thầu youtube cũng đói tủ nhớ trò hậu đó cũng đang ở trong của mình sẽ dạ thầu y này dạ cũng thấy từ chữ chữ lăn à hẳn nè ôi nhớ đâu về sen po cũng chưa các nướng về huli cha nè nướng ối chia sauce ở cái ký này dạ ôi nướng đậu thả này dạ có trái no thầu ôi thầu cũng như của tôi phê cho nướng tôn đậu thả này dạ chị cú cú hun tôn đậu thả như nướng hai tia nướng bỏ tàu tia cho tinh thần tôn non no họ nướng lu lăn này dạ ê nướng chở ru nè giờ lấy tia lu li no có bỏ nướng tôn no ta chỉ lu li đã tôn no ê nướng chở ra cú rồi nè vì đó họ tiền nếu nói cho khủng kí tụ nâng đỡ ra tụ customer đó nè nếu nói cho khủng kí li kí xin á chị nếu lâu sẽ sai thì nếu chở sẽ sai nè nếu lâu sẽ sai nè cú tức bỏ lên đỡ hay à một bị gì cú theo cú cho phong dư ở bé giờ ít thầu này à mà trong cái có bỏ lỡ mà anh gọi cha ít xong lỡ chở rõ ít xong lỡ chở rõ nè họ li một bị gì cho phong dư ở lỡ họ nói cho giống nè
เออกูมากูจิต้องคอนเซิร์ตกูน้อยร้องเท่ากูยังจึงได้เท่ากูยังจึงคิดคิดกงกูจึงน้องคงคิดนะเท่ากูยังจึงเห็นน้องนะแต่ชิมาจับพุ่งยูว่าเลยจีน้องแกนะมากูบอกเลยจีหลงเลยนะมัวเดียวขอกูบอกหลงเลยเจ้าเดียวเลยยุ่งอยู่ตัวนะมาเลยกูหลงเท่าแต่ชิมาเลยจีช่วยยุ่งอยู่นะเจ้าก็บอกเลยหลงเจ้าจีรู้ช่องโตช่องก็มาบอกหลงเขาไม่แม่นะสินะฮอดดูลีนะ จะว่าอย่างไรชิชัวตู้เลยตู้เข่งเท่าเลยจริงชิชัวใส่ร่มมาร่มนอเท่านะมาก็บอกเลยหลงชิชัยแห่งนี้น่ะหลงหรือเจนนั่นเจนนั่นชูรู้ใจมัวมากูชิชัวเป้าได้สิกูเป้าหลังเดี๋ยวเจนนั่นชูน่ะเดี๋ยวอีเดอร์จอชักกูโลเลยเหรอเดี๋ยวเบอร์ชักกูโลเลยเหรอเดี๋ยวจงชักกูน่ะขอนายอยากขอว่าเลยยันจึงชักกูน่ะเจขอนายอยากขอเคลียร์ตัวเดี๋ยวหลงชิชัยแห่งนี้วิจารณ์ร่มมาเลยอ่ะโอ้ยน่าได้ชิชัยจิมอกุมยา สนนะจ๋อเอ็นเสียเสียสมองยาเจ้าหนุ่นน้อยถ่าเจ้าของน้องกูถ่ามูนะหยาดถอดถ่ามูด้วยเขาเดินที่ลีจีเอาด้วยถ่าเป็กนะหยาดเจ้าของกี้นะหยาดเจ้าเตียนได้เนียนน้องของกี้นะหยาดเจ้าของกี้น้องวิลิจันเขาอุดอเป้เจ้าใกล้เลยหยาดอุดอเป้รู้เจนดันช่วยเหล่าเชื่อใจนะหยาดของกี้นะจะกูยื่นหายตั้งถอดโซยาเลยนะหนัวใกล้กี้โลใกล้บัวกี้ใกล้บัวจีหยาด ยกคนหนุ่มกี้เต้นอะไรอ่ะเรามูโจอ่ะยกกวดจ้อกี้แต่ชินเอาหนึ่งจ้อนะจ้อนนอนเรายิ่งมัวจ้อนเราเก่งเก่าเลยเห็นแล้วอ่ะเจ้าแต่อยากกี้วันนี้ปอดเดียวมัวกี้จ้อนะที่อีเชียเต้นเหมือนว่ามัวเต้นเหมือนชาเราเป้เที่ยนในเจ้าแถวเป้สีจะจ้อกู้แต่เรากี้ของเลยอ่ะจ้อนนอนเราเจ้าหนึ่งมัวฝึกเรามัวเราเป้จ้อเติมใกล้เลยจ้อเซลลี่มาตากูตื้อจ้อได้ด้วยเราไปใช้ในอ่ะโอ้ยจ้อนใกล้เนี่ยเราห้องนอนอ่ะจ้อเซลนอน
ก็ยินนอนเตาเจยงก็นี่ยาอูลอปัวชั่วซะนะยาเจก็ยินนอนเตาเจยงก็นี่ยีมูอัวเตาจะของเฮาป้อใส่ป้อใส่ซะนะเจยายขอว่าเตาจังฟ้าเตาจะเกวนอนน่ะเนาะยาก็ยายตุนี่ยินเนาะกี้เนาะเจกูเรคคอมเมนด์นะยากูเรคคอมเมนด์กูเรคคอมเมนด์ชื่อจะของวันยาเอฟรายน่ะแล้วกูเตียมัวจะคึ้งเอาก็มัวนี่ good morning ตอนนี้จะนี่อยู่โอเคเท่าที่จะจ๋าเนาะเรายังจะช่วยรงน้องใกล้กี้แห่งเท่านั้นเนี่ยเออคือ บ่ได้เป็นจมูกเหนือจิเชียเตานะยะเจอก็อยู่ทาชั่วหมดตื้อเรายังจิป้าเลยอ๋อยะที่ก็จึงน้อยจะของน้อเนาะเจก็เสียเนี่ยซ้อยอยู่ชั่วเลยนะยะที่ก็สาก็จะชั่วป้าก็เทียนะเจอยู่จุดเตาเจียจะร้องหมอเนาะตะซื้อนะยะเจียจ้อเจียจะร้องหมอชั่วยะเนาะแต่คนนี้อยู่ให้ได้กูเตะเอ้ยก็จิปุก็เตะยะน้อๆอุน้อยะน้อๆอุน้อยจะเป็นอยู่น้อละชีนะยะตื้อชีเตาเตะน้อชิไลนะนึ่งมั่วหรือเฮาเก๋วันนี้มั่วหนึ่งอัวเตาน้อนะยะสิริมั่วเฮามั่
ก็มันหนูหลงวิธีอัวซะนะเจนมัวหลงวิธีอ๋อเจ้าหรอคุกนะเจ้าหรออัวก่อนหนึ่งเสียซะนะเจนนี้จู่ว่าแต่ไม่รู้เป็นลูกเจ๊นะนะเอ๊ะคอนจีมูยอคอนจีมูยอเขาที่เป๊ะนะอย่าอัวอัวเราเป็นลูกเจ๊นั่นจู่เหล่าใช่ๆเลยอย่าอัวเราเป็นลูกเจ๊มัวเหล่าใช่เลยอย่าแต่ง่ายเหล่าใช่นะอย่าช่วยอย่าเซลเนี่ยเป็นลูกเจ๊นั่นจู่เหล่าใช่ๆอย่าดัดจีนะอย่าจะของนอนจีมูนะเนาะอย่าก็ยังต้องมีเงินนอนเท่านั้นจะอยู่จู่ต
โอเคกูนอนนะเปเปอ่ะโอเคนัมเบอร์เปอ่ะจะขอหมดตอกขอนะอย่าจะนอนนะจะกูชื่นตอเตียแต่ถ้าเป็นนอวัวเป๊ะเป๊ะฉิบเป้าอ่ะเป๊ะนอเป๊ะฉิบเป้าดิเป๊ะตัดต่อนอจะนอนนะอย่าจะขอหมดตอกขอเลยนอนะจะขอหมดตอกขอนะอย่าลีกูให้เอาเนี่ยหลอนถึงใกล้ดาวสนามจีเต๋อถอยเชียงใกล้เป๊ะนอเป๊ะดิเป๊ะดิฉิบเป้าหมดตอกนะอย่าเนี่ยลีเต๋อเชียงใกล้เป๊ะนอเต๋อฉิบหมดตอกแต่ฉิบเนี่ยตัดต่อหมดจะตอกขอนะอย่
vì đâu khỏi tiền lúc xưa hồi thầu có muốn nông muốn lỡ nữa gì nửa giờ thông nửa giờ muốn nhớ đầu béo chị và nửa chỉ tự lo nè nửa một búa đầu béo chị nên chú chị nửa chỉ tự lo nè giờ cho cho nó nè nửa một khu đầu béo chị giờ nửa tự chỉ lo là nè chị khỏi nấy khỏi và phải uổng đồ giờ có giấy tu nên và nhìn nhìn nó cho cho đi nó là chị nửa uổng đồ có cho lăn chà nửa chỗ họ lười rong nè giờ nửa chỗ lăn chà chỗ họ lười rong thì chị ta liền tự lo giờ của hai cho không được nó là nửa chỉ chỉ thấy chia cho và giờ một ba đầu béo chị nên chú thế nè cho cho con nè nửa thứ chiều uổng lo ba cả bé cho cho rong họ béo chị nên chú tự mua nè nửa cho phe sứ nửa chỉ nửa nhìn gì đâu bé cho cho họ béo chị thế nè gì hai giờ chỉ rong này giờ chỉ khỏi nấy khâu à nửa chỉ mấy giờ chỉ lo ba lại bé cho tặng cái nè cho cho có chưa cho cho lo ba bé cho tặng cái mỗi họ cho mà nửa rong đâu bé cho tặng cái nè nãy giờ nói rốt ký bộ trà sẽ có ký sợ chi thế nào sẽ có ký sợ chi đâu họ tiệt cho lý con này chị trong đi nó bây giờ có tất tạo hay cho chọn không ký và nên giấu ký sẽ ngay nó lo do nhóm đời sẽ có sử dụng ngay á chi thì cho trọ á chi á ở con này ở khẩu có tàu nông này à trâu khỏi thì li mốt bị xử lý tay nó nè tay nó này chị nên mua cho tạm bùa này mua hay thì bắt tham bùa ký sẽ giấu nè dùng cái lưỡi tiết hiệu tỷ cơ thì á tại vì mà đời cụ tôi khen nên chị chỉ hiệu tỷ vì do cho tạm bùa nó mua trọ này à chị cho không qua của hai đứa này thì dùng dùng gì đứa này son chùa thì cho không qua nên nó nữa của trong đứa này thì chỉ trong đứa này chỉ do lúc sợ qua không ai cứu cứu thấu tiền nữa nó chỉ cá lại nè cho không qua thấu tiền nó chỉ cá lại chỉ thấy tao thì nửa chỉ hiểu tỷ tao dùng lúc chuyện nên chú này à của hai sao không nó sao không cái gì mà nếu muốn nghĩ khó hiểu ta chỉ li không ký lô không như rau thế này à không rau ký thế này nè lúc sợ có một ký cứu cứu đâu mà con nó cá ó con nhện nó thế là nếu các ta chỉ mà lúc chỉ hợp và chia lại chỉ chỉ cá lại này giờ mua hai ly cái ký kia lô cái vô lô tên tờ lại dạng cầu đéo giờ lúc chờ cú về cái nhỏ ký kia tan thon mà các cá nè cho nó mà nếu chỉ hợp tỷ này giờ chỉ trong đâu lúc chỉ tan chung này giờ bé mà ly lông này giờ mà lông chỉ đâu sai tiền thôi giờ hay nó chỉ yêu tao lông kia ta kia nữa kia như chủ tông mà ba xiết lông ta như chủ tông ba lúc xiết lông ta thì họ mà ly lông ít luôn đây này lông luôn mò đây này giờ luôn mò giờ có lông ổn đây lấy chấp đời này chỉ có yên là cái giờ tuổi kinh cha này giờ yên lên tinh lông lấy luôn mò ổn đây chỉ kinh cha luôn chạy của hai tiền chỉ tông lông là chưa cha giờ có lông chỉ tông lấy này giờ thì chỉ luôn mò giờ có lông này giờ lông luôn mò ổn đây á còn gì mua giờ cho không gì mua chỉ trong đôi bé lúc chuyển năng chú giờ đã chỉ này ạ cho quan nữ một phần u đôi bé lão sai lấy hơn nữ là tua bé cho sẹo nhớ đôi bé cho tận gai luôn bé chọn gai này ạ giờ đã chỉ này nhớ khỏi tiếp lâu ạ giờ chờ thêm bia lấy cho alcohol này ạ cho không uống một alcohol nhớ cho họ nữa chị bé món phần tao nó cũng có thể bé bò hầu lừa họ chở là chỉ thế ta chỉ bé nhìn nhẹ họ chở không bia này ạ chị cụ thêm món họ nói bring up nữa bọn nhỉ lâu nhỉ thì họ cũng bỏ tôi để bé bọn nhỉ lâu bé nhỉ hầu thế này ít xíu bọn nhỉ chỉ nâng lò hai dạ nhỉ hầu thế này dạ chị nếu họ ít kho và nên mất bí mà tụi nâng hầu hầu để hầu chở thế tụi nâng chỉ hầu nữa mà nếu tụi hầu hầu những lâu cha liệu nếu lâu cha liệu tụi chỉ chua hầu này dạ nếu lâu thế nếu chỉ chua rong à nếu chỉ chua rong lại và lại hầu thì rong chết khí này dạ nếu chỉ rong gấu chết khí là nếu chỉ rong đâu chết khí nè vì giờ tiền nước hậu cho khổng và nước mua alcohol nó mua to nên cho sell này vậy nên nếu giờ chủ chỉ chua nếu giờ chủ chỉ chua rong gạo bỏ đi tủ và chỉ chua hậu này vậy đó họ tiền tết thầu này giờ chỉ họ hay sai lần những cái mua đó họ bán cái mua bán thật thà họ bán cái bán chỉ chua bao à tất nhiên nếu sai lần là lúc chén ăn chua này vậy vậy nên bao này thì anh được cái nhỏ cái non à và tiền mua món bỏ đi trà luôn thì giờ thì nên là mua cái cá xiên bỏ đi trà nè vậy nên bao tàu tiền nếu giờ tỷ lần để cho rong món này vậy món này cũng nhục khổ lần non gai mò lư โอ้ก็อยู่กับเราน้องไอ้หมอลือยาฮอนนอดมอนดูน่ะชื่อกูรีเจฝั่งเต้ากูจอกุงขี้นะจีกูมอนนอดมจอกพรวดชายนะยาเจกูยิ่งชี้ยงทั่วยาแต่ชีกูมอนจอดพรวดชายนะยาพรวดชายนี่ก็น้อยยิ่งหนูก็ต้องมันหลายตาเลยนะยาเช่อยู่เต้าเขาจั่วเลยซื้ออ๋อนึกกูชี้ยาลินเดอร์ไอ้กูตื้อไฮโดนี่เดียร์ตื้อชี้เต้าชายเดียร์ยาโน่นี่นอใช่ไรเนี่ยนี่นอเต้าแต่ชีนี่มัวเป่าวิธีอ้วนน่ะเนี่ยเจ้าของนอนั้นกูช่วยเคก่อนนี่จิงฟ้าซะอยากกูให้ยอดเนี่ยเดี๋ยวนอนลอยยิ่งเตานะนี่นอนชิวจ่ากูยิ่งอยากกูให้ช่วยอย่างนั้นเจนอนยิ่งชิวจ่าลีเดี๋ยวชิวช่วยเดี๋ยวนอนเจนึงอยากช่วยเดี๋ยวนึงอ้วจ่ออยู่อ้วจ่อว่าเดี๋ยวมูม้าเราอยู่เตาด้วยแล้วอยากเดี๋ยวอ้วเราอยู่เราใช้ด้วยนะสินะนึงอยากลินแต่เจอยากกูให้เนี่ยเป๊ะสายซื้อยิ่งชิวลิจ่าแล้วช่วยอย่างนั้นเจอยากกูให้เป๊ะยิ่งนึงหูนอนเป๊ะยิ่งชิวตัวเลยมาเดี๋ยวชีช่วยเดี๋ยวยี่อุดในเนี่ยกูให้ยี่อุดไปมั่วมอดัวอุดไปเหล่าดัวซื้อนั่นน่ะเจขอนายให้เขากับเป้ช่อนจั่วลูกเขาเป่านะอย่าเจอุดไปที่เป่าเจียงฟ้าซื้อไหนตัวเขาเดี๋ยวเต่าเจตรงกุลีเป้นอนไปจากคงนะเจไปหลับเต่าหลับนอนซื้อเนี่ยอย่าเดี๋ยวชีไม่เขาเป่าเดี๋ยวโอเคนอนอย่างนั้นมาหนึ่งมูป้าเราขอนอนเขาลูกเจนั่นช่วยนะเจหนึ่งอุดไป
มั่วเชียนเนาะเทียอยู่กูยุงแล้วให้ได้อยู่ออร์แกไนซ์น่ะอยู่เป้าเตียยันเนาะมันนี้เฮาหลือยาจิยันเนาะรู้เฮาหลือยาจิยันเนาะขอเปโปช่วยยาจินั่นน่ะเจอยู่เป้าจังฟ้าซะเฮาเฮียก็ให้อย่าไปจิลินอไปซะเลยตาลียิ่งจิอาจารย์เลยเนี่ยแหละให้ได้เรามื้อจุจงตูชนได้กูเตอะไปยังจิเนาะตองตองชงไปจุอาจารย์อ่ะนั่นน่ะยิ่งจิอาจารย์อ่ะยิ่งจิอาจารย์อ่ะแต่ชิมายอดเตียไปชินอน่ะเจไปยังยอไลกาเชดวอนเนาะซะนี่อีหนูจงรอกเนาะตัวซ
còn gì mua quần nữa mua phèn u đập bé ạ lấy giờ thì u đập bé lúc chuyện đang chú lầu say đùa li chở rồi chở rất mỏ lười già nè chở rất mỏ để nó là gì ạ chở rất mỏ mua chemical này ạ chở rất mỏ u con no chở khổng quần nữa mua chemical ta li nè chemical của hai để nó là gì nữa cũng do chemical lon đờ ở đây chở chở rất mỏ quần nữa trâu dư chemical lô lấy giờ thì chở rất mỏ tỏi rất một cái bổng tên này ạ, à. Lấy cho ít chiếc chemical cho còn những gì sao cho lư, còn những gì sao cho ta cần nấu này ạ, à. Mong bị chữ nè nè cho nó dễ như sủa thì hiệu chemical nè, nhớ con nó cho khổ lý nó ta ly, ta ly, ta ly nè ạ ế lo trâu cho có lúc gì ta ly nè chì, như một phần ổ đồ bê cho ế, cho xeo tua xa xa nè ạ cho xeo, nhớ cho hợp với lúc chế năng chú, lấy ở lề xu chua phá nhớ hợp với lúc chế năng chú nữa cho khó thầu của hai cho xeo nè ạ, dì cũng như chỉ xa gần nè xa cho tế tấn cây xa nè, นึ่งยอเตะล้านชาเทียเล่งเทียปลาเฮาเทียดาวอย่างนั้นเจ็ดชัวอย่างนั้นมดเซลตันทอเลยอยากไปลูกเจน่ะมดจะเซลแม่แม่นะอยากเจจอมแต่อยากจะอวนึ่งยอปวดใจอยากไปนอจะขู่อวนึ่งหลอกอวนไปลูกเจปวดชั่วน่ะเน้นเตะก็มันน้อยเราเนี่ยโอเคอะแต่ฉีอยากให้นอตายอยู่จุ่มนอจะขู่อวนึ่งไปไปยาวเตะนะอยากสิลีเตะร้องร้องโลเลยอยากเตะจิ้มฮัจิ้มต้องร้องได้นะอยากอยู่จุ่มนอก่อนนึ่งเตะก็ตาน่ะhọ có con nó ta li xe có họ chụp chín nó cho chỉ má chỉ đông rong lấy cho tê rau rong đợi thiên này chị hai giờ ở đâu có lúc chị tàu cho khổng phèn tàu rùng tàu rùng tàu rùng này giờ còn đấy họ à nữ nữ chồng trai này giờ chị còn đấy họ ở đâu có lúc chị nên chụp tê ngay tờ bùa sẽ sai này giờ thiên lầu sẽ sai luôn tên đó nè thì chỉ chử chấp lời hình chấp lời chị nữ giờ chử lần đợi bên trước mua chấp lời vấn đề sự này giờ vì lý do chử bên trước mua đó có thể bên trước mua giờ luôn nữ tờ đâu chấp lời này bên bỏ chỉ lấy nè chị bên thì phải bỏ lần đợi trước mua sau này bên lử già mà cũng chỉ hai chỗ đó có thể hai chỗ ấy kia tha chua luôn là một trâu à kế on plan khó bén tên là mà cú chỉ thả cho đó còn nó cú ấy là cú hay cú chỉ bảo cho tên đó là chỉ cú bảo để bé mua cho mình cho chút chống hoặc là những bảo cho cho non tao á thì bé mà đi không cần đợi lỡ này à hay thì cho săn đầu lo này họ phụ cho lý cha bé chú xí lý cha thiết ba này à cú tứ cho chú xong lỡ cho không có hay hay có tứ cho các cá xứ nghe vỗ cha เออจะยกกระตาเราหมอกระตาไอ้กูที่ให้ตรงนี้เดี๋ยวสมมติเราปลุกหมอยังแต่นี่ยงจิตเตาลีนะเจี๋ยสมมติเราปลุกหมอเราขอปลุกหมอนะเจี๋ยนี่นอตายอย่างนี้แบบปืนน่ะเจี๋ยหนึ่งที่เรามูโอ้เขาหรือทัวเชฟลูซื้อนะอย่าแล้วอย่าเชื่อทัวเชฟลูซื้อแต่จิตทัวเชฟลูเจนั่นจู่นะเดี๋ยวชี้แต่นี่มันเราเท่าเชิญจ้อนะเจี๋ยหนึ่งอย่าว่าหนึ่งอย่าจะมูชี้ไรน่ะอย่าลีเดียนจะแคลอรี่โลแต่เนี่ยเอนเนอร์จีนะก็จะมูชี้บัวอู้นอเตานะเจี๋ยก็จำเป็นแต่นอชี้อะไรให้ใจชี้เตาลีโลนะเจี๋ยนอต้องพูดใช่นั่นไงนอต้องพูดใช่อยู่ตรงชาลีนะนะเดี๋ยวเขาได้ให้เขาrecommendation ซะอย่างกูให้เขา suggestion ชี้เตาใช้เดี๋ยวไปอยู่จู่ๆนะอย่าจะนำมาชื่อเสียงในอย่างป้อนเหนียวนี่รู้ในตุ๊กขึ้นในสากลนี่ตุ๊กขึ้นรัวรัวตีอยู่รัวเน้นเดนะอย่าเทียบรัวตัวนี่รู้นิยมนะเจี๋ยอยู่จู่เราใช้จากตรงหมอนอนแต่นอนั่นน่ะเดี๋ยวเขาจะกูนะเจี๋ยกูยิ่งให้ตัวยิ่งยิ่งเคจากกูตุ๊กขึ้นเท่าอย่างกูให้กูมาฝึกเท่ากูกูจะช่วยเคจากเกดเดียร้องก็กะเลียจัวมั่วมอละกะเลียจัวจงก็กูชิเคยแต่ฉิกูฟินดอกกูเคซอเตกอกูจูฟีลคอมฟอร์ตเบิลนะลีเดอร์ยูจูทมมอมงเกนะยอญอกะเชลูนะลึตึจิปอก็เกกะเชลอกะเลียจัวก็กูกะเชียนญอตึอยู่อีเล็งซึนะนะคะนอฮอกูลีเยฟินดอกกูโฟกัสมูดอกนอละนะยอเจกูชิชัวกูชิชัวมั่วเกปาวมูดอกพาสกินแคร์นะยอวิยอเตกูอะกูพึชิชัวมูรีเสิร์ชจอจอนะนะตาเจอลิจานะเราอย่าไปในจอเนี่ยตื้อเป้าในกูเขียดไปเท่านั้นอย่าอย่าจะน้อยกูบอกเตียจะเล่าเลยเจอน้อยร้องหมอดัวเลยจะเล่าเหรอเดี๋ยวกูร้องเห็นยี่ร้องเห็นที่หมออย่าเลยเจอน้อยร้องหมอเจร้องวิญญาณเลยเจอใช้หมอน่ะอย่ากูให้ไปจะเล่าเนาะเจรู้ชื่อเถอะว่าเลยมั่วหมอเลยเนาะเจเลยเจอใช้เนาะกูมั่วให้แกเรนเนี่ยกูจีให้ตู้อย่ากูจีให้ตู้ในยี่ห้อน้อยจะคงกันเฉยน่ะสิลินเต็นยาปลาโลแล้วยาเตียเต็นเจเต้ร้องเก้าโลเต้ขงตัวโลเต้ยาวันนึงเดาเต้ไหนเนี่ยเต้กูจีเงี้ยนอนล่าเต้ไหนอ่ะ
lan nhong thế nào thế này nhở để thấu chỉ mua tấm mình đâu của chỉ lúc chuyện năn chu nó về trong cổ chuyện nó nữ lâu rủ thế chuyện nguồn chi bóng chai thế nào nè của nữ ta chịu chủ do tứ không mua mó nữa phần đâu của bỏ tao đây ý nghĩa cho lâu à là tứ không mua mó nữa nó mà là ý nghĩa sơ bảo cái nọ này nhở cho khỏi lời bảo thì thấu dùng mó chứ mình tin đâu dùng nó mó nè dùng ý linh nhở tụ mó thế này nhở chị giờ có nhiều bia đâu ít tung lòng lòn như chuyện nó khó mó nữa nè dù thì nhở tụ nó xứ này nhở chị cú yên cái xe tao tao để vì lý cha cho lâu nè nó lời họ ít nhôm tì lắm lòng này nhở muốn bị xử lý nè ở bên tụ này hay được cuốn chạy ơi chạy tản nó có mà lo khe bên tư mó ta này nhở vì giờ thì lúc xe thầu lùa này nhở lấy lúc xe thầu bé chừng lùa nè ít xe cái yên lo khe bé ó ta chỉ bé chìm lòng này nhở bé chỉ khe này nhở lúc xe thầu bé tư lâu bé tư mó lời này chị thằng đầu bé trong một thằng tới nè cho luôn nó mặn cả lời luôn bón chê nè khó nó khó quý hay khó chết chắn họ cú li lo đến thui cú li mà cú mà khó trong chấp lên được cú nó mà cú tao uống lượng thôi cho lâu giờ cú thiết li cho nó thiết li nhau cú bón chê thế cú nên nuốt một cỡ cho lỡ này nhở cỡ cỡ lỡ y là cỡ tọt chê cần tớ này nhở chê nhưng cú dùng thiết báo sao thiết thiết cú sao thế giờ cú chỉ một cỡ phát nói chê cú thứ chỉ báo sao thế nào này nhở muốn bị xử lý thì cú thứ gì này nhở nếu uống lượng chê nè uống lượng yếu ba yếu chê thế nó cú cú chỉ chín nhẹ nè nó không cú chín nhẹ rồi thở nè thế thì mà giờ cũng chỉ nhẹ chứ cũng chỉ một chút phơi tiền đó chứ cũng chỉ bảo là nên trong những đó xong là thế thì cũng chẳng đâu để giờ để nhà tư giờ thì lo trâu đồ dùng năng lượng này gì dùng mà bảo dưỡng đó này giờ thế thì giờ cũng phơi nhẹ cái gì đó cho giờ chỉ nhẹ liệu giờ nhẹ cái gì chứ giờ cũng thấy hai đứa này chỉ yêu chủ mỗi người cho là sợ cao nó nè đặc biệt giờ thì này chủ chỉ mà chỉ đông lại hàng cao liệu cho sai cho cái gì đặc biệt này nên nó cái gì ta liền mà phải chỉ tiền này hậu cho nó xuân nu nó vậy này chỉ li nó bộ tư lo nó gấu phưng nó cá li nó cá à thế nào tết khủng trong như nào nè cú li mà thổi ý á cú do tao thì cú mua hoa lụa tao mica này vậy lớn nó cho cookie nè cho cookie mica nè thổi cú no nè cú thích chuột nó cá gì thế ra nhìn nó cũng no kia chơi trong gấu li suốt tha sao thế thổi cú bay hoa hoa lụa cho lau mica này chơi bé phưng món lợn xẻo trong món no này vậy giờ li bé của activity nè chơi bé lấy hoa cookie thế nào này tất nhiên cú bỏ tao thì hoa chạy lấy cho nắng tầm đâu rồi này vậy suốt tha nè อีคอ bank mong cho cái khổ lo những đơn chế đó cũ đi lợi thế đó nên nó nè chọn cái là mua khổ lo những đơn chế đó cũ đi thế thì nó chỉ cho tàu hay vậy họ là một trâu à thế nhưng mà ở trên này cho không ai một cái gì nó hoàn lý thế cho bà bộ thi với ta cũng cho phải sai nào này vậy thôi ý á cũng mua vô tàu tất lai của hai đôi lợi thì gọi lợi cho 90% số tha ý chữ lợi cho gì giờ lợi ý chữ lợi cho idea gì gọi lợi cho idea thế này vậy thì cũng những all về sai nói đó họ thấy thôi xăm mờ ta lo cũng những chế tàu lái liệu cho nó là cú trứng yếu nó, ta chỉ chút xuôi rồi thuộc cú yếu, cú hay gọi là chia chỉ cho phần xe này cho cá gì nè, chè nửa hơi khâu rồi dù chúng tôi chẳng phát sao, giờ cú hay cho nó, chỉ tôi xài tiền cú hay tiền nên sáu nồi nên chỉ muốn chia xuôi, dạo này luôn nè, nên nó tàu mà, nên nó tàu nên xài cho ingredient cái những yếu sẽ chè này ok mà, muốn bị gì thì nên vừa nó vẫn nó là nên vừa tàu rồi nên xài cho vừa mì thế cho nha. Số tha thì được gọi cho healthy, xin này gọi xử lý cho healthy, cho organic, chứ mà chỉ chemical nữa. Chế dùng những nó lại, thì chỉ nó tốt tốt liền. À chuyện chính là dùng qua này, có thể gọi dùng chỉ nó hình hình thế, cho qua gọi cái gì xin này. Nếu như dùng kỹ qua, thôi giờ này giờ dùng giờ tụt sải nè. Bây giờ phiền đâu bây giờ cho nhiệt chế bây giờ qua nè, chế bây sải xin này, bây giờ tụt qua này chế. Khó chỉ chính sắp rồi mà khó cuộc khe đâu biết mà nó mà do chưa sáng đâu biết giờ nhiệt chế lên giờ là rung cao nè, ôi nay giờ mà tại sao nó đâu nay chỉ sao chỉ sao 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 kỹ lâu nay chuyện rung cao, tại sao biết giờ nó mà biết bị lâu này, biết chịu sung nó, giờ biết bị lâu, giờ biết mua khó sao thì ôi trời biết biết là lâu hẹn biết chỉ sản lâu nè, biết chỉ sao sản lâu nè, giờ chỉ biết giờ chúng tôi sầu lo được cái gì cho khổng ôi lâu được biết chuyện nên chú lâu sai sự nữa nè, thế. OK, chị đã recap với lần gì rồi? Gọi thì do tao OK à, nếu nó là gì? Do không chi à, là do cheaper không nó. Dù ở đâu bé lúc chuyện đang chu lâu sẽ sai nè. Do đã chi này rồi. Giờ thì ý chị do không cái gì này rồi.
cho không cái gì chú chúa dạ này ạ nhiều không cái gì đẹp cái gì nó hoàn lô tới nhiều nó này ạ cho nó nhiều cho không quên những một phần yếu đó bé lúc chế lâu sẽ sai vì cho số tha này rồi là một quên đó bé cho collagen nhá đó bé cho tận ngay nó nửa tua sẽ sai này ạ chế tổng sẽ sai này đúng chứ mua này khỏi thi ó giờ là chỉ không ký ạ giờ thi ó của quên đó bé lâu sẽ sai giờ cho không ký này ạ chú chúa giờ không ký này ạ nhiều không nổ ký lô nhiều ký nhu cô gió ký xôi dạ cùng ký ngã cái ký ngay bộ ký này ạ nhuận chùa ký xôi dạ này ạ thì là một trò cho gió ký thế ạ cho gió ký của nữ cho trò đầu tê ạ để nữ mua mua trò này ạ thì cho chồng sau chỉ cho trò cũ đã là ký khủng cho nó cho hai ạ nữ hai ạ thua chế với lúc chế chồng cha lệ nữa nè còn gì mua giờ à chị còn gì mua giờ ของมวดจอกคอเนี่ยอุ้ยลีเต้นยังกะไกเองกะไกไงหมวงไงยู่ที่ไงบนลื้อเต้นนะเนี่ยเดี๋ยวของน้องจะนิ้วมือฝืนอยู่อุ้ยเดี๋ยวไปมวดจอกเนี่ยเดี๋ยวเขาไปจอดร้านชาเดี๋ยวจะน้อยจะจอกว่าจีจงเดี๋ยวไปเจนะจอนจีมวยเจอที่เปียเนี่ยยาเด็กก็ยังต้องเนี่ยก็เลยยาก็ตุ้งจริงเดี๋ยวเนี่ยเขาจะน้องจะนิ้วมือฝืนอุ้ยเดี๋ยวไปเจเราใช้ชาเลยเนี่ยเนี่ยมีอะไรนี่เดี๋ยวเรามุดตัวไปจอดเซลเนี่ยเดี๋ยวไปรู้ไปจอดตั้งไกลโลเลยไปรู้เจนั่นจู่จอดเซลเนี่ยเรามุดเจ้าจะจริงมุ่ยเขาที่จีว่าอยากจะของว่ามั่วเคมีโกนายะจะของมั่วเคมีโกลอนเดอร์ว่าอยู่ยืดชีเราอยู่จะของโลเลยแต่เกะเราชีเราแต่งเราแต่ของโลเรามุ่งเราจะของกระป๋องนายะว่าเลยจอดเนี่ยของจอดเคมีโกเราก่อนนี่จีซอสลือใช่จีซอสตากันน้องใช่นะจอดน้อยอยากจะมั่วฝืนอยู่เราไปเหล่าใช่ใช่นายะอยู่เราไปลูกเย็นนั่นชุดเหล่าใช่ใช่เทียจีเอาเราไปเหล่าซะกูจึงตอนเด็กเจ้าเราไปเหล่าแต่ชีนี่เราไปมั่วมอชานายะยูก็เดียจริงก็เดียอยู่มือยู่ต่อตลาดให้ก่อนเลยชอบอวกกะจียกเกอยกก็มือต่อตลาดก็อยู่ให้หลายหลายมาจะคงเรียนเป็นพ้องเรียนต่อตลาดก็ให้ก่อนเลยชอบกะจีก็อวต่อให้มาย่าจีคนเดียวเขาโตเป๊ะจะหล่อจังฟ้าซะอยากกูให้กูชิสากันเนสาเดียกูหล่อจื้อเนี่ยนะอยากแต่ชีอยากกูให้นิยอเก็บเนี่ยเจียสีเชียนะก็เจียสีเชียนแต่ก็ตุ้งแข็งเนี่ยกูเจียสีเชียนแต่กูตุ้งแข็งนะจีนี่เก็บเป๋าซะเก็บเป๋ากับเป๋าจังฟ้าเนี่ยเอ๊ะเจ้าเต๋อเราไปสู้ตัวลูกเก่าออลีวันที่ไปช่วยอีเนี่ยกูจะก้าคลิกเคลียร์ไลฟ์ลีน้อเทียกูฮอกเคลียร์เจียวิดีโอโลลีเนี่ยจอดเนี่ยบอกกูจะวิดีโอกูจะเจียซะเจกูจะก้าคลิกคลีดัวนะคลีดัวอีห้องดัวเทียเจียเดี๋ยวเรื่องที่ฮอสาเกิดน้องรอช่องเต๋อตัวกูเนี่ยช่องเต๋อตัวกูฮอเนี่ยจะฮอสาเกิดสั่งจ้าน้องรอกูช่องเต๋อตัวกูเทียกูอีรอกูคลีเนี่ยกูจะเคลียร์ลีสั่งจ้าน้องมาเปล่าชิลังซะกูจะเคลียร์ได้ฮอเออจอยเคลียร์จีวิดอนะมาฝึกเดากูเคลียร์จีวิ่งช้ามันต้องกอบเรื่องเด่นนะซะชิชันเดาเถอะนะเจริญเทศกาลนั่นเราชมเดาเดากูเถอะยันนี่เนี่ยสไตล์ลิกัวนะนะเคลียร์กูเคลียร์ไลฟ์เนาะเทกูเคลียร์ไลฟ์คอมพิวเตอร์วันไลฟ์ลิโอบีเอสวันนี้ป๋องๆเนี่ยเสียก็เตี้ยสิเสือเต้ก็เคลียร์ก็เย่ยอดขอเจ๊งติดเตี้ยเลยอ่ะแต่ชี้ยอดเรื่องตื้อจีจีเต้เก็บหม้อเทียจะยิ่งจีเป้าลีเนี่ยกูจีเหลือเต้เก็บหม้อก็เต้เก็บแล้วแต่เกลียนอจริงจริงเห็นเลยยอดก็มากูยิ่งกูยิ่งปล่อยรองลีนให้ก็เท่ากูรองเชียร์นะอย่ากูรองเชียร์วันนี้ก็เชียร์ลีกูก็เชียร์เท่านั้นตัวก็เท่ามัวจะจงตัวกูจะจงเท่าจะจงเท่าแต่ชิมัวลีมัวให้กูจึงชัวร์ตัวประมาณลีเปล่าชิลเองนะอย่าว่ากูมัวหนึ่งก็พา follower ยี่ใช้ตัวแต่มัวลีเต๋อ1%นะอย่าว่าเลยชิ agree ทักกูนะแต่ขอเลยสาวก็กูล็อกเคลียร์ด้วยเนาะยี่กูจะเกิดเตี้ยด็อกเตอร์เลยนั่นนะลีแต่ชิโนมากูเกิด bachelorที่ตาต่อมึงเกิดกูได้ master เขา nutrition เนาะเจกูชิโตใช้แต่กูจุกเก่งกูมาละเคนเน่นะแต่ชิจอมแม่แม่นะจอมนี่นู้เป็นนี่นู้เป้าหน่อยทีเดียวเป็นยี่ปะเป้าเท่ามาชิตาเคนเรายี่เป้าแต่ชิจวดเดียวก่อนเน่งยอดจ่าซื้อเนี่ยก็เคกีตาร์เที่ยหรอโอ้กูจะเคกีตาร์กูจะเคกีตาร์แต่ชิกูจะกูที่ชิเป้ากีตาร์เนี่ยอันชิจะยันยันก็ร้องนู้เดียวกูเคกีตาร์กูชิอ๋ออาชีเนี่ยเฟสเซลเลยก็สาเกิดแล้วไรมาเมื่อเชียร์เลยต้องเกิดนั่นมาเลยสาโอสไลโชดัวจอดัวโลเต้นเดย์จงเก้าเต้นไหนนะแต่ชีเลยชีเจ้าวันอ่ะเจริญกูตัวเกิดกูเท่ามาเรื่องที่สาเกิดแล้วกูกับชีตัวเกิดตัวเกิดมากูเพิ่งยี่สิบแล้วกูเคลียร์ในอยู่ตอนนี้ย้อนเป๊ะเจ้าหนุ่ยกูย้อนเคลียร์อีปวดชีเจ้าหน่ะอีปวดชีเจ้าเดี๋ยวขอเสียวิดีโอเขาย้อนไลฟ์ลีกูไลฟ์แต่ชีน้องเนี่ยบอกว่าลูกไลฟ์เนาะนะเจริญกูเคลียร์ใช้อยู่ชีโดนละเนี่ยเนี่ยที่สาเกิดยังเกิดมาเกิดยังนี่ยังยังยี่เกิดซึ่งที่ชิตาลินเดินแล้วย้อนเดินเช่นนี้เป็นเหยื่อกูเถอะย้อนนี้จริงเหยื่อกูเนี่ยเขาเกิดเด็กกูแล้วเขาไม่ยุ่งจงตุกแค่นะเจ๊อยากให้อยู่ชูเหยื่ออยู่ดูที่เฉยที่มาที่เกิดนะอย่า
đó có thể giờ thì yêu chín nhẹ đó thì yêu cỡ thì yêu la la nón nữa thế đó còn nên cần được cú giờ cú nón nên nhỏ ý lúc gì đó cú giờ lon đó nên chia video nên nên thầu thứ nên chia video giờ cú lon đó nên chia thế cú lon đó nên nhỏ xuân xuân hú nên hú sốt tông đọc cụ thả liền này nhở giờ liền hú học Facebook chú giờ nên bỏ cú nó giờ sai tới để biết học Facebook mà nhở khi li có nó giờ giờ coi rong cha giờ cơ mà cú sa gọi nên cho lau chút sáng này nhở nên cho quần nón nhon lau đi liền in đa xong phải nè muốn bị gì liền bé cho xong đi cú nó phải nè chỉ nhau bé chú lo ti sai đâu bé kể nó hỏng này nhở đâu khỏi đi giờ bé chỉ ti liền đó nên chị bé mua mua món à lúc xưa nó mua gì lúc xưa mua món sao li cú hai đứa cú tự chỉ thủ mà nên chỉ cho nhà hậu stem cell theo vitamin C này nhở thế nên chỉ nhà hậu protein này nè nên nhà nó không kỹ ta liền nè ta chỉ nhờ nên cho nên họ nên yêu mà ta chỉ mà nên mua món à ý là ý nhiều lòng hoa chua hơn là nên món bé nu rong bé nu gì đặc ăn món rong bé nu đặc ăn món này nhở ý là nên món thầm đa sứ nên chỉ món lo nên phun món bơ lo món ta hậu lo thế nào nhở thì nên phun nó chua đặc tự thế nè thế nên phun nhiều nhiều mà vừa thằng nó nọ này nhở thì đặc ăn này cú cú thêm nên nằm nhường là hậu cho cú mà cú như xí xí đó, xin đi chỉ cho xí đó cú sa. Giờ cú thấy hai đồng tiền tiền, ôi xí lắm luôn cú ít rau này rồi, là hậu vitamin C này rồi, ôi mong gì má gì non nè, tao còn chỉ cho non gì má gì non nhồng thế giờ nương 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 phải chỉ cho non tao nè. Giờ cú thấy hai cái nương hậu này, nín nuôi non nương chỉ cho máu rồi này rồi, giờ linh chỉ cho dùng chỉ cho bỏ nương máu ấy, phải ít xí xí máu nè. Vì giờ nương sáng đón đó chỉ mua rau rồi nè, giờ còn nói hậu à, dùng lâu dù thế, chỉ giờ thì thầu dùng lúa xứ á, thế dùng chỉ máu gì dùng chỉ non chỉ giờ. Yu chi mo lo yu chu tao no la chi ma chi no a wo hai zao chi ma chi no sa chi ma chi no he rao de nan la ya yu chi mo lo yu chu tao no chuo nu chuo no na tao e ge nyo de yu le ye chai tao de ge okay le ga chi no jiao kong ge de yu sena ni chi tao wo ge ge zhong cha gu duo mo bi zi de ye ne hao yi xian mong chi ma chi no le ye mong rao na e ne mong hao jiao kuo na ne hao lo ni chi tao ge ne hao tai ne rong gao tao ni chi len da de xin nyan ne hao ne nyo tao de yu le ye chạy tàu nên chỉ nhóm máu có tư nên chỉ mua tới mình ăn chỉ cái bư lô lấy cái tờ trong á chỉ mua tới nói về chạy tàu thì chọn đỡ hậu nên là cả chỉ nói cho không có tư gì là giờ thì cả chỉ nói cho không nhông là cả chỉ nói đi nói tư gì đi con á thì ok sẽ nè giờ thì nên lóng tỏ là gì nếu ở đâu nên thầu nên bỏ tàu tiền nên mua máu rồi nên gì nhúa đã kho là nhóm tư gì nè có tới mình họ nói sao rồi họ thì mua cho lâu chứ chống tù á lúc giờ thầu có tư máu ấy là lấy máu lợi có mà linh chỉ có chua có rong nè mà nhúa hàng nè nhúa sắp rồi đó trong khỏi tới thổi thôi có tứ mỏ vậy tới thổi tứ mỏ có tứ lo á na những cái chữ đâu vô này rồi lì trên này chơi là xong đã đâu cũ này rồi lấy tiền lấy phương trong có lì lấy ngân keng lô lấy cái tiền phương chỉ cho xì nhau nữa để chỉ một quân doctor cứu hai tiền chỉ một đã chi tiền nữa thì tiền giờ của hai à lúc xưa có một quân doctor ở lấy quân tàu nữa khó mỏ tứ lọ thầu rồi nè lọ thầu ở khó có yếu khó tàu có tụ keng á có yếu chủ mưu đồ lỡ xưa mưu đồ lỡ sao tao thì ý cái tiền xưa giờ lấy cho tiền pay yêu lô lấy cái thì ông nó lấy cho chua xưa chị cho nó cho cái kho chỉ cho mua cho học kiến đó này à bé bòn trống à bé bòn trống cho lâu rồi mua nè chị yêu cho do yêu chỉ sợ có yêu cho món thì lỡ này yêu cho mua lúc xưa hồi do có đâu doctor thấy rau lỡ luôn rồi thì có muốn non doctor cho chua tàu tàu lúc xong lỡ luôn này chị có yêu chủ nên chị nhớ nhớ hẹn này à nhớ nhớ hẹn li nè chị thấy kho à cụ thể riêng hai đầu này thì cái nó cái hậu do number e chỉnh chỉnh sắp lỡ này à do bé mà nên nuôi nó bé chỉ chỉ cho chỉnh chỉnh mỹ do bé chỉ tao mua món sao tại chỉ do nút từ bé mua máu rồi nó chỉ bé nọ chỉ lo nó chỉ tao nè chứ sáng đi cú chỉ tại chỉ nó chỉ giờ nó phải chỉ lời luôn nó chỉ nếu nó không chỉ nếu chỉ tao sai cho không có chỉ cho giờ đi có mua này vậy chỉ thôi rõ như nhau nè đâu có để do có lúc chỉ đâu phải là nó chỉ nếu chỉ balance đâu có lúc lá chỉ có lúc lá rồi trả luôn có tới trong rồi chỉ chơi rong á có sau nó cho không ấy những cái nên tao luôn tên đỡ này có chúng tao nó cho không có nếu rõ như dùng gì đâu lúc lá nè nếu rồi đỡ ha là một đôi ý là cụ tu cụ chỉ giờ nó là nếu mua tấm mình đó trậu thì ạ thì nó chỉ lấy ăn chế đi rồi nó chỉ lấy tiền nhìn gì nó là nếu mua tấm mình đó giờ giờ lâu mà có bỏ tao thì ô nếu mua khỏi liền mình nó thì có chỉ xả thì do con nó có bỏ xả mua liền đó à nên nuôi nó dùng nó tao ít bỏ cho giờ ta chỉ dùng xả tao nè dùng chừng xả tao cho tao cho nuôi ấy dùng lấy mua được tiền tao dùng lúc nâng này ạ ở đây trong chai này ạ bố mua nhóm lo tệ hay á chị hai chị lì xong có hai chị cho vitamins lắm lấy hai chị mong chị má chị đồng nếu hai cháu mong chị má chị đồng lấy hai chị à cho khỏi tiếc cú ta thở thải cú thở thở mong chị má chị đồng chị ý là yêu hai cháu mong chị má chị đồng là gì mua nhau thuộc khó liệu mong chị má chị đồng gì tết chờ chị lấy một tan thôi liệu
cho qua lần mua qua tờ FDA approve rồi nhớ chị nên chỉ tao rồi ta chỉ như kỹ nhớ nên xài sao lịch của tôi khen mà cũng xài cho nhiều organic này ạ cũng xài cho nhiều organic thế cũng xài cho qua lý do đông thủ nó là cũng xài cho nhiều organic đó họ cũng tự try nó gọi chỉ xong một chemical này chị cũng chủ tao xài cho nhiều organic này ạ họ cho mong gì má gì nó là cũng chủ xài cho qua những chỉ một chỉ nè thế là một trâu cho mong rau nó là cũng chủ xài cho chúng một chỉ nè họ thấy vị gia của họ là xài nó mong rau thế vì đó họ quá thông dụng cái chỉ cần nó rau nè cái bỏ rau nó pha sẽ chèn cái thứ chín nọ chỉ yêu chúng tôi xài cho mỏng nọ thế thầu có món được đo quân chu trong cái hậu á chèn cái hậu là chỉ nhà của hàng cái hậu yếu pa sẽ chèn tứ vơ trong cái là dù nói rằng cái thế thầu có những nọ chỉ nói rau chụp luôn theo dù gần nọ thế cũng gần nọ theo thế thầu việc của họ sản nọ ngay của họ sản nọ phở luôn thế nọ thế nè chỉ lúc chèn đợi giờ lúc chèn coi chúng tôi xì cho mỏng khoa là ba cái là chỉ má chỉ nọ là rằng cái thế cái lúc sửa chỉ sản nọ ha dù nọ chỉ lái tàu hay còn nó lấy mềm mềm sao vậy nhớ rau nè chọn lọ tạt cá này vậy thế chị món nào của lần trước này nó sao vậy lấy rau giờ mua sợi này cũng mà đã lần trước này đua tới rồi giờ thì phình tao giờ lúc sợi chỉ bảo thì lúc chơi thứ này khổ đoạn nên nhẹ của cụ lo lại thở chân tu lo nên nhẹ của cụ lại thở chân gió giờ nên chọn nhớ sẽ Asia mà tới rồi giá chân gió nó bao nhiêu đó nè trong khoảng cụ mà cụ không ít được chân tu lo chân gió kia sao giờ lấy tiền chân gió trâu xem mộng thở được cụ nó thằng lấy giờ tiền chân tu cho mộng cậu mộng từ cũ nó thế sự nè nè chị cũng phải lo lúc chơi nó tao hỏi cho họ giờ lúc chơi quả tôm nhỏ thế cũng thực gì nữa quả họ lười lo cho nên sáng nhỏ giờ cũng thế lo đó nên thả tao xem nè ấy giờ lý nó đã chi thế lý chi lâu sai à ấy cho nó giống phải ta xong mỏ cho nó giống phải ta vậy nó chỉ má chỉ nông không mỏ nó chỉ má chỉ nông hết rau à nó chỉ má chỉ nông hết rau à nên giờ giờ cho ba hai trong chăn à cho họ để nếu như chúng mình nhà chua nếu như chúng mình nhà chua là lo ba đâu bé cậu bé nói bé lùa này à, nếu chúng mình nhà chua đó, đi cũng phải hay cũng cho chúng mình cho cho cũng chúng mình nó nè, cũng chúng mình nó cũng mua đầy đầy nó, ok cũ đi mà cũ xì cho nó, cũ xì cho mong xin hát xin nó cho lo nọ nữa nè, có nó cho nhông lấy tao mà cho nó chơi cũ đi nó chơi sao cũ đi cũng mua cho cũ nhẹ cho không quan nữa. Nếu mua khủng lên tao à, nếu mua khủng lên tao á, xử lý đây nếu mua đi cầu cầu chi một trong bé châu tờ họ này à, có yêu chủ xài cho khủng quan nếu mua lên tao họ, giờ chờ có yêu xì cho tư là cả liền, có chờ yêu xì cho nhông cho khổ là cả liền, có yêu chủ tốn nọ còn lên tao đi bé họ như một trong cầu cầu tờ họ này à, mà những thiết tá tỏi rong đâu bé họ, giờ thì có nọ cho chơi xem nào, mua bị chứ, giờ thì chút chút luôn có nọ thử tư là có nọ mắc kén là chỉ mắc kén chỉ bổ xem là gì, chỉ tao ha, có chủ tốn nọ còn lên chút chút nè. Nếu như chua thì nó là cái thiết tá tỏi rong đồ bé cho tỏi ngay tớ sao hay cho ngay tớ hay cho hay cho lửa già lửa nó là rau lửa nó là ý dạng cầu thiết rau nó là yếu chủ tông nó gọi nếu như chua thế này à giờ thì có chỉ nó chua là gì nếu nếu chỉ bá đồ bé nè nếu chỉ uống lửa nếu chỉ lấy uống lửa chua chua này à lúc chơi rong cho củ đua lúc chơi nó rong đua nó ok giờ lấy cái gì mà try là lấy rồi lúc sửa và giá chống tu nó mày à cha củ lo li lo li lo li gì đặt ở mức cầu sai à ok giờ mà nó cũng chỉ nên nó sẽ ở trong này là cũng quý thế ở trong này ba share được củ này à ở trong này có một cái là khi sau share nó thì cha là hầu thiệt chỉ lệ ủ tức khi mà sai để video cơ ủ tức khi sao lo ủ tức khi oh no ủ tức khi đến nó thì cha đâu sao lệ à ok cũng mà lên là khi của tao mà cho họ cũng khi thì á chịu biết là hầu lệ hay à tại vì mà giờ cũng mà là khi là của tao thế ok giờ bé xin chỉ đùa cái này đâu nè.